Bonzour zot tou. Mwa se Elari de Tipa. Zordi mo pou prezant zot aktivite drwa ek devwar. Pou koumanse, nou pou get materyel ki nou pou bizin. Lor sa video la, zot pou trouve ki mo pou met bann materyel alternatif ki zot kapav servi si zot pena bann materyel ki pe mansione dan sa video la. Alor, nou pou bizin enn fey bristol kouler blan, enn marker permanan kouler nwar. Answit, nou pou bizin enn papie kouler 15 par 5 santimet. Nou pou bizin osi enn pake pentel. Etap 1, li pou enn diskision kot pou ena bann kestion ki pou ed bann zanfan fer diferans ant drwa ek responsabilite. Alor, bann kestion se, ki savedir enn drwa? Ki bann drwa ki zot ena lakaz ou lekol? Kifer eski nou bizin ena drwa? Ki savedir enn responsabilite? Ki responsabilite ki zot ena antan ki zanfan e kifer li inportan nou respekte nou responsabilite? Etap 2, se kreasion nou pano. Pano pou divize an de pou reflesi lor ki mo kapav fer e ki mo bizin fer. Enn lexanp bien sinp, se mo kapav zwe, me mo zwe apre dezene ou apre devwar. Etap 3, se ilistrasion. Bann zanfan kapav ilistre sak drwa ki ena lor zot pano. Bann desin permet bann zanfan plis rapel seki zot finn dir. Etap 4, se langazman. Lor enn bout papie kouler, bann zanfan pou ekrir zot nom ek zot pou dekor li. Ekrir zot nom ek vinn kol li lor pano pou permet bann zanfan mark zot langazman pou respekte sa bann drwa ek responsabilite ki zot finn dir. Alor, vwala rezilta final nou pano. Sa pano la kapav servi kouma enn rapel pou tou dimoun. Li enn mwayin pou mark enn lakor ek permet bann diskision lor bann regleman dan lakaz ou dan lekol. Mo espere ki zot finn apresie. A biento pou bann nouvo aktivite.